Yog cov phooj ywg, kuv coj peb los mus saib phem thib pas xeeb uas ntawm teb chaws Nplog no hauv los pem kuv kuj wb tsheb zoo ces cas. Peb paub hais tias muaj npaum no npaum no tab sis peb kuj tsis tau pom hais tias nws muaj npaum li cas yom. Ces peb los mus saib seb nws ho zoo li cas. Tseem ceeb tiag yus muaj qhob mus lawm ces koj nrhiav nws tsis tshua nyuaj, yog koj tsis muaj qhob mus ces koj nrhiav nyuaj thiab. Ho yus tsis paub hais tias nws nyob rau koog twg koog twg ne. Daim duab loj los mem, ces nyob no tag nrho. Ces ntos no thiaj paub hais tias teb chaws Nplog txij cas. Xoom lub kilomev, yog tias koj xav pauv qhab naj, pauv qhab naj tso qhab naj maximum, qhov no yog qhov loj tshaj, daim duab loj tshaj, qhov no yog qhov loj tshaj lawm. Ces yog tias koj xav tau ces koj save li xwb. Qhov no na yog tias peb yog saib no los lawm, yog peb yuav link mus rau hauv dab tsi, kuv kuj los tau ib yam nkaus thiab hauv kuv map na, lub phem thib yog Nplog no. Ces kuv mam coj peb mus saib na, saib mus li cas. Tom no yog, nyob no thab li ci taib qhov Nyab Laj thiab Suav pheej sib txeeb hais tias tus hais tias kuv li, tus hais tias koj li li ntawd. Ces yog qhov no na. Ces peb los mus saib qhov tod rau seb.